Andazi yazi. I mean, already yanga umphefumulo wakho ngalala ngoxolo. Beyinto beqiqileyo ebingafuni into bana ndohlukane ndidrop out esikolweni. Kodwa ke ya sekunjalo. Nefuna into bana ndibefunde ndibe nekamva eliqaqambileyo. Esandi ngathi umuntu owise. Bewise kakhulu yana. Ngoba unifundise into ezininzi. Even nobulaloku ndifunde pha kuye. Xa ke ngoku into endiphathe emanyeni into bana uthi ugqibile nomntu ngeba online we-20K akwenzele into eziphansi. Couch. Imali le. 4. I think 4 umncinci no-16 sixa kunjalo. Like lady akanga waste imali yakhe ngonigelezisa. Because ndikrele ngoku anditsho. So ithini into yakho? Sanika nini imali yakho? Ngizokunika. Yathatha. Bhatal imali yakho. Mama efikelele kwi-limit yakhe. 10K is the only thing I could get. I need a day or two. Yabona ke mntasekhaya. Ndayiva i-excuse yakho yendaba yebank netyhu ezinde. I think awuseso sidingo wena. Bezivuma into bana at least ndikukhawathe. Him. Ndiyacela. Cela nje usuku. Ndiyacela. Mami lapha bendikunikile mntana ndini 2 days. Then ngokubuya ngosuku. Yazi yawufana ube nelakhi mntana ndini. Kuba ke bendike ndarenga ngonozala lapha kuwo. So le nto indenza nje ndibe nobuntu anyana for wena. Jonga apha ndikunika usuku yafa. Uze nomnqondo imali yakho. Fuck off. Protect. Vala umnqondo ecala.